Ali tuan debata namin ang pajuju kami di bagas sa tikyo. Wata kaso yung bagas ang manugutom. Ya wala ko mahamit to bagas zoro ni tuan zoro mi marite na puso man no bagas sa Mangido. Pasok-pasok pa doon sa ripeon. Bere namin rakdo buru namin tuan. Tung joming lo no jala on no pasaton na manguka sa ato na mangujo. Ali tuan labora ma. Iringin kami di pagdala para pamahan ali tuan. So peramaran ni dari do peramaran itu. Namin itu nang mula ano sa do ni kung tanong mo ulo na solang sa luwa. Ya tim ni hari do lat ni wa. Namin bi do akama mula ato matuan di sa tikko. Ya tami to marite ite tuan namin. Amen. Amen. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti janjimu Tuhan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Tuhan dan umat-Nya. Kau kini jadi satu.
puji-puji bahamu ali naposo di bata. Puji hamu Jehovah ay partikan basa do Jehovah. Edong kamu bagwarna ay hasudungan tu ibadah. Martang yang mahita ali Tuhan di mata nami na di berdua hijau horo na mga turhon patungas sa regione di dahoro doan namion si Riston Marga na berban dohot Natalia Rosmelati Burupurba na marsakap na yung marbagas jalan aroro na sida manghido paso-paso atong sa itatak mana sida di pagkasan asing ni Roham paso-paso jalan ramoti mana sida marhiti-hiti pagkaholoni rajai mana sida marhiti-hiti toti perbadia asa mamukka jalan marujung di bagasan dame pardawas saripion na sida tangi koma tangiang namion alaniasi doon holong ni Roham. Amen. Tiurdo ari sadario songonima nang akka pakirimota tiurma roha tiurma pikiran jana suluk ma akka lasni roha marhiti-hiti ulau lasni roha bina taida anak do buru itu hatai nah udul jalan macalo pasuk-pasuk pertama sarepion marhiti-hiti huriyai nasihat Tuhan tay asa sahak marasida tu ujung ni parwa tanggauna so tetap parsita harus kekal sampai selama-lamanya mau saya itu HP sehari itu na berumah tangga mulu di alam Kristen sehari jalan di ujung parhiti-hiti orang kita sia-sia asa itu HP alasnya saluhutna namangiwat kita ima alani holong eropa kobar ma Tuhan tadi di mata ima di Ede bidu 2 ayat 10 nombi namandok sono au napuna hasudungan ni rohaku jala ibana napuna au dalam bahasa Indonesia kekasihku kepunyaanku dan aku kepunyaan dia itu aku sahabat iya di Hamuna 2 Kristo dohok ngatali nape otik tukbukon alai sangat-sangat bernas do mau tauhon di bagasan rohata asa sometido na bersuami istri berarti saling memiliki, saling terikat, saling setia satu sama lain dan haruna asing di bagasan ini itu mono dan dihirik rohan Tuhan di tokoh-tokoh keluarga ketika Tuhan mempertemukan dua hati yang berbeda latar belakang yang berbeda jenis kelamin yang berbeda dan segala perbedaan-perbedaan ada yang bisa di bagasan Tuhan ini adalah Tuhan ini atau untukmu dari mana kalau kamu sama kamu naik matahe khotbah
Orang masih ngomongani, mangibun roh anak pikiran puna ditolak-tolakani rumah tangga. Atau ketika seseorang merasa memiliki, maka dia akan memberikan apapun itu yang menjadi bagian dari diri. Orang yang merasa memiliki kepada keluarganya, dia akan memberikan segala sesuatu apa yang bisa membangun keluarga itu menjadi lebih baik ke depan. Dan kamu sama kamu ketika sudah berumah tangga, maka kamu akan merasa memiliki kepada istrimu, dan seorang istri akan merasa memiliki kepada sang suami, dan dia akan memberikan apapun yang bisa dia perbuat, pengorbanan, bahkan nyawanya untuk pasangannya itu, karena dia merasa memiliki. Jadi merasa memiliki tidak mengikat rumah tangga itu sendiri. Anak ini di keputusan pun kalau membuat saya kesepakatan bersama lawan rumah tangga. Selamat atas keputusan pun lawan rumah tangga. Alam rumah tangga bukan hal yang sepele untuk di dalam itu memiliki tanggung jawab, bukan sekedar hanya cinta. Cinta hanya sebagian besar dari rumah tangga itu. Tapi cinta itu harus dibuahkan dengan pengorbanan, dengan perbuatan, dengan seluruh apa yang ada pada kita. Iba cinta. Aida mau menuju orang ala cinta. Ikut mana tuh? Ikut masih sekolah ada. Makanya kalau ada pareng yang ada pemuda cinta doang ini itu udah do tidak do bohong itu. Oh itu cukup banyak bisa rumah tangga terbentuk hanya pemuda cinta tanpa ada usaha untuk bagaimana supaya rumah tangga itu berjalan. Buatkanlah cinta dalam kehidupan rumah tangga dengan apa yang bisa kau perbuat. Buktikan cintamu. Itu akan melalui asa gagasan tikion kuhado moro hidokon unakudomin. Berarti nama tuduhon bahwa molo hasuluan neroham horo nang kunasai ananigi kuhado apa di mana dan minum marga bahan pasangan ditempatkan di tempat yang terbaik, dijaga dengan baik, itu dirawat dengan baik. Molo berharga dong di kita pasangan teh. Asa itu HP hata itu hanta songot dia patuduhon na marparsauran di bagasa holong roha, bukan hanya kepada suami dan istri, kepada anak, kepada orang tua juga. Molo berharga do nasida di kita, maka usaha rotta do buhado asa bui uli dinggan berkembang lebih baik daripada sebelumnya. Kehidupan para punau ni na taholongi ya sama dia do soal hatan itu hatta Yesus Kristus tuh ya di nata surati Matius 22 ayat 20 mana tuh dia kita serhot do ibana lah mat pengani makaramoti kita ala boha ala argado jormai di Tuhani itu baik saya do ngadi di ramoti di pasu-pasu jormai jalan susah di saya betul dari opat hidup lahir ya oleh karena engkau berharga di mata mantung tu bangsoi marhiti-hiti padurian Yesaya arga do bangsoi di ibadah. Nah
marbagas. Ada yang tamahala Kristen marbagas sama si Pilipi. Atau tanya kamu majuro hati ni di mata, tari menturuh ni para masaripio ni hala Kristen. Dung ito pa di mata, juro main ido ibana. Dan dengan saya bawai bujur. Ubahin madi ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bayan akuna. Akub di dok Tuhan Yesus. Gadut na paulakon na niolina, iya soalan ni na marmainan. Na palaku posan, pangalakup do na mabuat na sirangi. Atau na pinadumo ni di mata dan jadi sirangon ni Jolma. Sono do di mata tu bawai, hamuwa kabawa. Haholongi hanuma par di hutamu nabi. Songon Kristus na makaholongi huriyai. Jalan na mga lewat dirina humokopsa. Unang muruk kamu dopak nasida. Ikon marroha kamu madongani nasida. Sangat baik kamu nasida. Songon dongak panian dihamuluan na sora suda. Dungi songon dori dok hatan di mata tuak kaburu-buru. Diuloya kaparopuam ma bawa nabi. Songon panguluina di Tuhani. Ay bawaido ulu ni par di hutana. Songon Kristus ulu ni huriyai. Ikon botor porman toman mardongan halapohon dogot haminahon ni todi parangin ni buru-burui. Ima na arga di jolo ni dibata dogot di jolo ni Jolma. Atau songon akar parangihon hata ni dibata mahal. Sumulukot parasi ni rohaw dogot habasaro dogot haserepon ni roha mahal. Masih pauniunian mahamu dogot masih asia. Salut riting ni roha muru rimas panonggahion dogot pangisahion daw masih kamu. Alay digitjan ni saluhut na masih haolongan mahamu. Ay ido rahur-rahut ni nasuntingkan. Dunyi dami nasiat di mata. Ima mangarajai di bagasan rohamuna. Jelas saluhut na binahin muna. Marhiti-hiti hata manang pambahinan. Tok-tok may marhiti-hiti goar ni Tuhan Yesus. Asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaw muna. Atong nung nalibigi hamugi. Hata di mata tarimot turuhut ni padongas saripio ni. Namanungkum maaw nuwain jumulu diho. Ali pamuli si Riston Marga Nababan. Olo doho makadongjok ko di jolo ni di mata na umpoto saluhut. Doho di jolo ni akadongan na pumuli son. Na di pangiduro hamlo. Si Natalia Rosmelati Buru Purbaon. Na niririmon gari dungamu saritik. Olo doho makahulungi ibana siyan nasa roham. Doho mangulaw siyan nasa gugum. Huhup maparangin na beria rabdo ibana. Na olo doho mangajuan di hagayon na. Tung surah humurang parangina. Jalan naso tu papa ulahom manang tadi korongko ibana pai marisirak kamatir kamu sugut molo naung sadaruham maului saluhut nai dogma alusmu naulo duau sai di pargugui di batama au patupau saluhut nai. Namanungkum maaw diho alina si Natalia Rosmelati Buru-Buruba na niririt ni si Riston Marga Nababadon bahen dongan na saripit. Naulo doho makajong-jok ko di jolo ni di mata na umpoto saluhut dohot di jolo ni dongan na pumulison na di pangidurohamdo si Riston Marga Nababadon gabi sinodumuk. Olo doho makahulungi ibana siyan nasa roham dohot marpangalahon na kure maradopon ibana dohot maparangin na beria pabuah halak Kristek ko jalan nasotupa mahilolok ko manang tadi konomu ibana pai marisirak kamatiak kamu sugut molo na usadaroham mangului saluhut nai dogma alusmu naulu duau saya di pargugi di batama au patupaho saluhut nai. Patupaho saluhut nai. Na poso ni batadua na mabuan hatana Tuhan. Mara hiti-hiti kuar ni batana. Doon kuar na Tuhan Yesus Kristus. Doon kuar ito ti parbadi do amat do. Na pinadumo ni bata dan jadi sirangon ni Jolma. Amin.
di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batama isukakon Tuhan di batama buhina tuho jala asiba rohana midako di dokpakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasor madamena tutod din. Amin. Pamasusun pagkusa ini muna asa tungtakas rapor Tuhan ini mau maglabusa sohon harana au na puna hasudungan ni rohan ku jala ibana na puna au hasudungan ni rohan ini matama aku jala di mata hasudungan ni rohan puna di tonga-tonga ni rumah tangga jala tari damai kamu menganggap pasangan muda hasudungan ni rohan atau jangan lupa aktiwot namanya untuk kamu di palau sabi muna. Jadi di amang sinabagan ng songoni inang guru-guru iso di bahasa Kuriero cendramata asate kita dahulu de bata tujuan nario ima markiti bibin do kuete ni hakabibi jadi upasatan yon asabuto mo mabuanon setiap hari minggu do pertanyaan digaduk-gaduk so ini mate pasatan mah Saya kita berbagi ya Pak saya roha harajau, saya salut kalau meroham di benua tomang soal berkijar. Ya Tuhan selain hamuluan siapa? Saya sama dosa nami soal pada sana. Idosa mana pada dosa Tuhan. Undang kami itu pamunculan. Balua bahan serta. Didongani asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Do holong ni rohani di bata ama. Do persauran itu di perbadia ma. Hamu salut. Hudul mahita satoki asa tikio tapat kima laho nasida bertukar cicit tanda di 5:42 di domba somonot omma patiku naima masih hauloan kamu somon au nama kaholongi kamu
tanda bahwa aku menerima engkau dari tangan Tuhan sebagai istriku. Berjanji aku selalu mengasihimu hingga kematian memisahkan kita. Baik, biar mainkan. Kuberikan cincin ini dan terimalah sebagai tanda bahwa aku menerima engkau dari tangan Tuhan sebagai suamiku. Aku berjanji akan selalu mengasihimu hingga kematian memisahkan kita.
ayat takasma tatanyon. Unang marpangasi olong nirohai, hagi gihok kamu manajat, pareyak kamu nadinggan. Di bahasa Indonesia, hendaklah kasih itu jangan pura-pura, jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Ido yang gosahatna. Kita tu dewata marsite musik munai alama lo modo rohani dewata disude uning-uningan nane patupani akkajolma tung lo modo rohana upuji ibadah. Jadi ala ni asa parjulu bajo amang alu kamu tu dewata ama ana do tode korbadia. Malaya te mama nunga dia dua kamu tu si tulus adai nungante ala di gonggomi panggonggomi do hita di negara ta Republik Indonesia saat do mulai siang gijam saat tutoru nautoru pamaretata totong do di pareta hita jala di gonggomi do hita di leon do keamanat hita asa amak kita di tanah nani gonggoman ni pamareta adu damang majo tukang gonggomi. Malaya tema di bagasat tikyo di hamu amat taraja inatta suripada
naksongani ma nalulu naniotang ni hasuhutonon bolotu ngarong annon nalubi hurang di panoktor ni hasuhuton do akatondong naro asa totok kita songan nedo natua-tua gala-gala siteluk mardagul-dagul bolotu ngarong akan hurang di panoktoron di bagasan ulot ta sadarion asa totok tuan mangabul-abul adu-adu hadamang majo Tuhan maktaraga inata sori pada naksongani tu situan natoro. Jadi kemar bulan do subi di bulan ini di topare watama langit dohot tano dohot nasai sina dohot dolma sa duaga satikyon jana ikon marsoba tu ibana dulu na di tanoon asabay damang ma godang mula-mula laspadumu ma tu godang soba. Tema pasahatok pasu-pasu Tuhan suhuton asa tung akiat ditangihot debata aata bagido di bagasat tikyon asa dengan uloto merdalat satu lunga baima godang lihat-lihat. Tarlumuma dulot tadi besar tikyong di bagasan las neroa salu naita ima di nama jalo pamas-masuk parserepion ima yang akon nami dok paromen nami perjulu sehari malah tegurang dorong nami kamuna amang pendeta nasongoni masih sekaligus jaka panguluria nasongoni para Kamis ama nasongoni na ina raja nami uberi kami do di bagasan partikenon nilas rohamuna ima dina pasahatong pasu-pasu tu yang akon nami do parwen nami angke ma tu jaka tamiang do pasu-pasu penasa amuna kerja nami saya mencakku ma tu di badan mencakku nang di patod dunia yang akon nami nang soni parwen nami nang kami bisa bona su kerja nami matamiang do tongat terdebat kiat jaka huriat dalam tabetuan jaka basa-basa ditabaya ke pasu-pasu kiat lemar bungara di huriat tu akka ari memang yut Molotov hata malate na boy to pasat tamera jana mi seperti kenon lasma rohamuna soni ma son hata malat sakami bunaso alani maraja nami di bagasa partikenon adong do hata nama tua mandoko dan sudah nepudun yang go sesakot jadi pelia dan sudah akan hadir ke patu paun nampe akan si patu paun na susadia raja nami pangulan durian nami nang Roma kami Molotov pangulan tamar soba nabu pasat tamera komisa luna pangulan durian nami amat teraja nang inata serbada las marah masor pada nami raja nami soni maria berberkan jadi lobor mami maroba pangulan durian nami nang saluna di rosni pangulan nami dia ada BP bapak manggudah sampai
las padumuma kuasa haba. Tapi gorong diluluan na persangapan. Terlalu ma dulu tadi bahasa tikon ulau las ngeroha iman nama jalo perdong saripion. Yang kota do permeta sejoro cuata. Perjulo kami sabun asut. Marsatabi diamuna amat teraja yang nata suribada. Sang soni manang diamuna salung dahulu nami. Hula-hula nami na poso 1 2. Nang songoni nang di hula nami bang raja nami. Hatan na mati mandok tangan dulu tahun ujung na jari. Jari-jari nih masih gajah-gajah. Lalu manot termami bonasu di bahasa tikyon. Ati dia dong akka. Panot termami na orang lebih. Jumulo mahami marsat tadi. Lasongoni mata lumah madihita saluna. Di paparan do putta to gasau bilang songoni dong sa paras ko. Buru bere nang bere saluna. Buka buata madia kapan trota. Di dos rata nakan donar pinasanya mata pangulan duria. Molon para bisinan. Gabi. Dinalamanor termahami bonasud nang soni dak kana berhula buru. Dak bere nang ibere nang dak papu saluna. Hatan na betul nama doko sajur mula-mula sajur mula tokpa. Bama mang gudang mula-mula las baru matu gudang sopa. Asang giat dat banggaden dat parhorasa di perapan nami toga sopi nang bau nang bere-bere asa jum persona di dunia kada tua toron be narakana toron naratina dimpun nang bulung nang toron matongahana toron nang gina toron nang akka beruna asa sonarbe libatin na talolin ibam matu tinggal pasu pama mang gudang liati